later, 40 years later, em Mofanina Giheno, em mi flaim Pangu flag gen, because tenkyu lo Prime Minister em givim mi dispela opportunity. Lo 1982, papa bilong mi, late John Giheno, em go insait olsem independent candidate. But underneath the leadership lo late Grand Chief Michael Somare, em givim em dispela, welkamim em kam insait lo Pangu Party na Pangu Party, I think, if I'm corrected, 54pela ol winim, 53pela ol winim seat na ol go na fomim gavman. Paitim han lo Pangu, because Pangu save lo rot. Na nau sempela dispela late Grand Chief Somare that bin endosim papa bilong mi, em tu em givim blessing bilong en lo nau Prime Minister bilong mipela, Honorable James Marape. That is why Mofa, mi bilip lo Pangu, mi bilip lo leadership lo Prime Minister bilong mipela. Na nem Mofa mi claimim ya, mi no claimim nating. 2017 mi soim olgeta henganofi olsem mi meri Kafe ya, yu no inap strukim mi. Mi gat family, mi gat haus lain, mi stap. Na mi no kam na toktok nating. Yupela olgeta save lo papa, bikpela man tumas. Na papa sa haitim mi. Haitim mi na salim mi go skul overseas. Mi kam bek, na lo save bilong mi yet ya, mi bin winim tupela scholarship. Tupela scholarship, dispela pikinini Mofa Kafe ya. Na mi go bek lo Australia, mi kisim first degree bilong mi, mi kisim masters bilong mi, mi kam bek na mi tok, mi bai mekim wanem? Mi bai go na wok lo ol narapela ol company lo Mosbi? Nogat. Mi kam bek na mi stap lo ples wantaim papa for 7 years. Na papa, yu laik go, late papa bilong mi, yu laik go insait lo resis lo 2017, Mofa olgeta save bilong mi, mitla bai paulim na mitla bai changim Henganofi. Em toktok bilong mi lo papa bilong mi, na mi kam sanap na sindaun isi lo baksait bilong en. But taim papa go ya, mi just heartbroken stret. Mi heartbroken stret. Lewa bilong mi pen olgeta, tingting bilong mi em paul. Ei, olgeta driman na tingting mipela laik kirapim kem ya, em olsem wanem nau? But mi save olsem, papa yet na Papa God save olsem, insait lo leadership lo Giheno, wanpela seed blo Henganofi bai kirap yet. Na papa bilong mi sa tokim mi, tingting bilong mi, Mofa, yu gat. Lewa bilong mi lo pipel yu gat. But Bikman tasol em bilasim yu, Mofa. Na since papa bilong mi go, mi no lusim Henganofi. Hanmak bilong mi stap insait lo Henganofi. Hanmak bilong mi stap, mi sa lukautim ol yangpela ol meri, ol Mofa, ol go insait lo skul fri na ol go skul na ol painim hevi, mi gat hanmak bilong mi lo dispela. Mi also gat hanmak bilong mi lo health na hygiene. Mi laik kirapim naispela better community, village yumi ken stap. Nau tu mi gat hanmak bilong mi lo SME, wanpela liklik sewing skul. Ol lain no tingting lo ol, but Mofa bin go na harim stori blo ol, na nau mi partnership wantaim ol lain lo Australia, na nau tupela building bai kamap lo Avani. Yupela paitim han lo dispela. Em mipela sa toktok lo Mofa, mipela sa karim bilum. Na mipela sa karim lewa bilong mipela ausait. Taim mipela harim wanpela stori, na em tasim lewa bilong mipela, mipela laik kam in tasol na help. Na olgeta Mofa sindaun lo hia, putim han bilong yu na wevim dispela Pangu flag taim yu kam antap long maunten bilong mi na mi tok, tenkyu ol Mofa. Ol no tingting long yu, but Mofa bilong yu, mi bai stil tanim bek na mi bai tok olsem, Mofa stap tu. Yu gat wari, yu bai toktok yet long Mofa. Em orait, a? Tenkyu. Na mi tok tenkyu tu long narapela candidates. Dispela resis nau, Wise em toktok. Em wanpela Henganofi tasol, em wanpela taim mama lo bilong dispela kantri tok olsem, mipela gat rait long vote. Na em LPV system, em wan, tu, tripela vote ya. Yumi no nid long pulim pes go kam. Yumi mas creatim wanpela different kind of leadership, we yumi mas wok bung wantaim. Na moto bilong Mofa ya, em ya tare huta eri sune. Tok ples em minim wanem? Yupela tokim mi. Em tasol ya. Tupela kam bung na wok wantaim. Mofa laik wok wantaim yu meri. Mofa laik wok wantaim yu tebol mama, yu single mama, yu widow, yu youth, yu drug bodi, yu papa. Mofa laik wok wantaim community na changim haus lain. Mi gat wanpela bikpela plan, 5-year vision plan. Mi laik toktok, bat nau em no taim bilong mi. Em mi bai go yet na visitim ol haus lain na mi bai toktok long haus lain yet. Nau em mipela laik harim nek bilong Praim Minista bilong mipela, so mi bai sotim toktok bilong mi, bat mi tok tenkyu. Tenkyu long gutpela turnout. Em under 24 hours ya, sori, 48 hours, 24 hours asde tasol mipela wok moning kam nau ya, Praim Minista, jas long welkamim yu na sapot yu gat, Praim Minista, bikos Pangu em originally Henganofi seat. Yupela harim dispela? 15 years Pangu holim dispela seat. Na nau yumi lukluk long nupela change. Na tenkyu narapela candidates. Bat mi laik jas tok olsem, Pangu em gavman, em klia o nogat? Em klia. Mi laik toktok moa, bat mi lusim long dispela. Thank you very much.